Msye, madanm, bonswar e byenveni pour nou bilten pour sa Sanmdi le 22 Out 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, seremoni klotir Festival Lazenes ti fer yer swar, kot bann zenn ti fer bann diferan performans. Anviron 43 zenn profesyonnel in partisip dan en meet and greet avek Premyer Dam Véronique Herminie pour en sware partaz leksperyans e annan en lesanz dan lide lo kote zot bann profesyon. En group zenn in demontre zot talan dan lanmizik apre de semenn formasyon dan kad progranm anyel lamizik konman enn bann misyon Legliz Advantis. Nou pas lo bann detay aprezan. Apre en semenn ranpli avek aktivite, lanmizman, laprantisaz ek loportinite pour bann zenn zwenn ansanm, Festival Lazenes 2026 ti ofisyelman terminen. Sa ti fer dan en seremoni klotir ki ti fer yer swar kot Palais des Sports. Vis Prezidan Sébastien Pillay, Minis pour Lazenes ek Spor Carl Cybelle e plizyer lezot minis ti osi prezan kot sa levennman, kot bann zenn in montre zot talan atraver bann performans. Ansanm avek 30 danser lokal ki ti'n partisip dan en latelye ladans dirize par koreografer enternasyonal Jania Blastin, sorti Madagaskar, ki ti konmans sa seremoni klotir pour Festival Lazenes 2026. Dan zot performans, zot in montre ki zot in aprann dan sa bann sesyon, parey ladans dancehall, afro dance, hip hop, parmi lezot. Sa performans i parmi lezot ranpli avek lanmizik, poem, Annou pa dekouraze. Nou pa parey nor, sid, wes e les, kot ledikasyon i limite. Nou pti paradi, nou privilez. Alor, pour ki rezon nou pou limit nou lekor? Si ozordi nou pa war nou for. Ladans ek sanson ki bann zenn ti ferm sa festival. Sa festival ki'n al pour en semenn ti anmenn ansanm bann zenn pour partisip dan bann aktivite ki selebre zot talan, kreativite ek zot langazman avek lakominote. Pandan seremoni klotir, se kat zenn ki ti dernyen pour siny dan liv Lespwar. Sa ti Luc Volcere, Kael Camille, Andrea Prempeh Marimba e Alessandro Evnor. Ou ava rapel ki sa liv ti ganny prezante dan seremoni louvertir Festival Lazenes e in permet zenn sorti partou dan Sesel pour met devan zot laspirasyon e rev pour pei. E se Minis pour Lazenes ek Spor, Carl Cybelle, ki ti ferm sa liv, kot apre, pandan en performans sirpriz, Minis Bell in perform avek bann zenn. E se Sef Egzekitif pour Konsey Lazenes Nasyonal, SNYC, Michel Pierre, ki ti ofisyelman termin Festival Lazenes pour sa lannen, kot in tenny laflanm lespwar. Mon ofisyelman ferm Festival Lazenes 2026. Mwan, personnelman, mon tre satisfe. Mon krwar lekip SNYC ki'n travay pour sa semenn in vreman met an valer nou bann aktivite. E parey mon'n dir, bann zenn in tre angaze, zot in partisipe, zot in voice out zot bann lopinyon, zot in donn nou bann rekomandasyon. E nou'n sey target diferan lentere zenn, pa zis kiltirel, artistik, me selman zenn avek diferan lentere dan inovasyon, youth tech, en pti pe nou'n fer bann aktivite edikasyonnel pour target en pe bann zenn profesyonnel osi. E nou'n anmas bokou lopinyon, bokou sizesyon, bokou rekomandasyon. E i annan bann aktivite ki nou bezwen kontinyen. Pour bann zenn partisipan, sa festival ti en semenn ki'n donn zot nouvo leksperyans, lanmitye ek loportinite. Pour sa semenn ki la nou'n al workshop kot library avek emergency crew. Ti ase normal, ti gou, nou tou nou'n pas byen. Ozordi nou'n fer nou gro showcase. Mon kontan bann zenn ki pe partisip dan SNYC, akoz i annan bokou zenn ki pa pe partisip dan bann zafer. E mon byen kontan. I tonpi, akoz nou'n konmans lo zil Praslin. Mon letan pli zenn ki ti toultan lo Mahé. La mon ale konmans lo Praslin, fodre espere lannen prosenn ki va bouz ankor lo La Digue. Apre fini Mahé menm, parey sa lannen menm. E mon crew Unbreakable, mon fek bouz ladan sa lannen menm. Mon pe lev zot. Kontan mon war en ta group, bann nouvo group, bann zenn group, konmsi vin ansanm. Mon anvi dir bann zenn ki si zot annan talan, vin devan, montre zot talan, akoz parey zot in war tou sa bann group ki la ozordi, sa bann zenn in vini, nou'n montre zot talan, nou'n practice, nou'n practice, nou'n met tou nou zefor. So, bann zenn ki ti a voulu dan Youth Festival lannen prosenn, vini, montre zot talan, montre nou ki zot kapab fer, akoz mon konnen bokou zenn isi dan Sesel annan talan, me zot per pour vin devan. Me mon anvi dir zot ki napa nanryen pour per, vini, vin devan, montre, e ki nou kapab fer lannen prosenn en lot sikse ankor pour Youth Festival. Pandan sa levennman, ti osi annan performans par bann santer lokal, parey Elijah, Tanya ek Julia. En karantenn zenn profesyonnel in partisip dan meet and greet avek Premyer Dam Véronique Herminie pour en sware partaz leksperyans e esanz lide lo kote zot bann profesyon. Sa aktivite organize par Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, in fer kot biro Premyer Dam Bel Ombre. Tou ti konmans par en dinen e apre al dan en moman konversasyon kot Premyer Dam ti ganny sans konn en pe plis lo sa bann zenn profesyonnel. Atraver sa aktivite meet and greet, sa bann zenn in ganny loportinite pour etabli nouvo konesans e eksplor bann posibilite pour kolabor lo zot profesyon. Sa aktivite ki ti pe target zenn aze 21 a 35 an, i dan kad Festival Lazenes ki pou terminen sa Vandredi. Carlos Robert, en zenn mekanisyen, i dir kwa ki'n enspir li dan sa rankont. Pour nou lemonn konmela, langazman zenn i en keksoz ki merit bokou. E mwan, mon en zenn ki mon angaze bokou dan bann keksoz zenn, dan Lasanble Lazenes, Positive Youth Award, e plizyer lezot lekspresyon ki mon gannyen. E pour mwan, ozordi sa zwenn avek Premye Dam i vin en keksoz pli aprofondi, nou ganny sa zwenn avek bann lezot lasosyasyon, i annan nouvo devlopman, i annan bann fasilite parey dimoun ki anvi fer pti biznes e tou sa. E la i vin en mwayen pli aprofondi ki en dimoun i kapab feel li pli konfortab, ki nou kapab zwenn pour nou ganny sa konversasyon, i vin pli natirel, ki en dimoun i pou santi li pli konfortab pour li al dan biro. E la ozordi keksoz i vin pli fondamantal, mon kapab dir nou ganny pour nou share nou lakonesans, nou konnen nou kapab vwar ki keksoz par zis en mesaz ki kapab vin en motivasyon pour en lot. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Lazenes, Michel Pierre, i dir ki sa aktivite i enn ki'n tous tou kous lazenes. Bann zenn profesyonnel, nou santi dan lepase, i en kategori ki nou'n negliz en pe. E se pour sa rezon nou'n anvi fer sa aktivite an kolaborasyon avek First Lady. Nou ti osi profite pour nou dir li nou anvi, nou lentansyon pour nou apwent li konman en anbasadris lazenes pour SNYC, en pei an zeneral. E se pour sa rezon ozordi nou'n donn li en trofe pour nou ofisyelman apwent li konman nou anbasadris. E se en lendikasyon ki nou anvi kontinyelman travay ansanm, kolabore e organiz plis aktivite avek bann zenn, avek lofis First Lady. E sa i en premye, e i annan plizyer ki pou vini. Premye Dam in dir ki son lapwentman konman lanbasadris Zenn Sesel i en gran loportinite. Letan mon antann sa travay ki SNYC i fer, e mon tre fyer pour kapab tenir en tel tit, e sa pou definitivman annan en plas de lafyerte dan mon lofis. Mon santi pour dir nou bann zenn, e SNYC in fer bokou travay pozitif avek zot, parski bokou zot pe dir ou, zot, ozordi zot in ariv la akoz zot in pas atraver SNYA, oubyen diferan progranm ki SNYC in met an plas pour lazenes. So, i annan bokou aspe pozitif. I annan bokou challenge. So, zot in admet i annan challenge, me selman sakenn de zot in kapab, si oule, sirmont, ou pe rod fason pour sirmont sa challenge. E lefe ki annan sa pozitivite, i fer li, si oule, bokou pli fasil, en, pour zot kapab go through, fer zot traze, zot prop journey. Sa ki mon apresye ek sa group, se ki zot in sorti from diferan field, e tou dimoun in annan sa lafyerte, en, pour sa travay ki zot fer, e se sa ki enportan. So, mesaz se ki, no matter ki profesyon ki ou swazir, oubyen travay ki nou fer, nou merit fyer. SNYC ek Biro Premye Dam pou kontinyen travay ansanm pour ed bann zenn avek plis loportinite, leksperyans e kontinyen ranforsi zot kapasite dan zot profesyon. Biro Mer lavil ek son bann partner in konmans travay pour netway rigol dan lavil. Sa bann travay in konmanse ozordi e pou ale pour anviron en semenn. En douzenn lakonpannyen konstriksyon ek maintenance ki'n ganny kontra pour netway bann rigol dan lavil. Koudpik ek lapens pour retir slab beton ki form par trotwar anfas avek zarden akote Libreri Nasyonal. Dan dren, se lapel ki mele pour retir later ki'n melanze avek fey ki'n pouri e ki'n akimile pandan sa plis ki 3 a 4 an. Lo sa kote semen Pier de Possession, HQ Maintenance ki'n ganny kontra pour netway rigol. Avek zot, i annan tou materyo neseser pour remet bann slab dan zot plas anmezir ki travay i progrese, oubyen si en slab i kase. Lo morso semen Laveni Konstitisyon ki vir avek lot kote Libreri Nasyonal, se lakonpannyen ENE ki pe antreprann travay pour netway rigol. Son propriyeter, Fabien Maillet, i dir i annan anviron en dizenn travayer e sa i fer ki zot pou fini sa travay ase vitman. La pour lemoman, i annan kat nou. E demen nou pou kontinyen, pou annan nef nou antou. Kot espere nou kapab fini. Ki pli gran kontrent ou pe rankontre? From kot distans kot drain i ete, dan milye, i vin parey en jean later, kot i sorti lo semen, i desann, sel sa, akoz rigol en pe pti, nou bezwen dormi en pe dan rigol pour tire. Depi bomaten, lekel ki'n pase pour gete ki mannyer travay pe progrese? I annan mer lavil, lanvironnman, apre SLTA. Pli lwen, devan Independence House, ki vir avek Laveni Lendepandans, se Danny Albert, propriyeter DTD Cleaning and Maintenance, ek son bann travayer ki pe netway rigol. Selman, nou pa ti ekspekte i ti pou sitan sal koumsa. I paret travay pa ti pe fer, manke en 3 an a 4 an pase. Annefe, nou pe kapab deal avek. Antou i annan 12 lakonpannyen konstriksyon oubyen maintenance ki'n ganny kontra pour fer netwayaz rigol dan lavil. Sa i en proze konzwent ant Biro Mer Lavil, SLTA, DRDM ek LWMA. E sirman sa i an preparasyon pour redwir lenpak inondasyon dan lavil pandan prosen sezon lapli. Pour 2 semenn, en group zenn in dedye zot letan pour aprann diferan lenstriman mizikal dan kad progranm anyel lanmizik konman enn bann misyon Legliz Advantis. Aprezan, dan son trwazyenm lannen konsekitiv, sa progranm in anmenn ansanm bann zanfan aze 7 a 16 an, ki enkli en group zanfan sorti Moris, pour aprann diferan lenstriman tel ki pyano, gitar, vyolon, klarinet, cello, parmi plizyer lezot, anba gid bann ansenyan sorti Lafrans e osi Sesel. Pli boner ozordi, apre servis, sa bann zenn in donn en pti avangou sa ki zot in aprann pandan sa 2 semenn, avan ki zot in perform dan en konser ki ti fer pli tar ozordi kot Bibliotek Nasyonal. We are not learning about music, like, just music all the time, but we have some activities, some sort of, like, getting to know each other, getting to know themselves, like, singing together, playing our instruments together, and also we have some games. We have some games and activities that make the kids understand and realize that they are kids. You know, and it's fun to be together and play together without all this fighting and all these things that kids do nowadays. The numbers are growing. We started with about 50 kids, with 60 kids, and now we have 72 kids. And of course, it's a little bit difficult because to contain a lot of kids in a day, like from 9 to 4:30. But what's inspiring is that every day you see the growth. Mon kontan lanmizik, so mon war li vreman fasil pour mon kontan sa ki mon pe fer. And sa koneksyon avek lanmizik is like mon pe praise Bondye avek sa ki mon pe fer. So i fer li bokou pli fasil ki dimoun ki ti pou krwar. It's very cool pour mon kapab konekte avek manrmay mon laz, avek en keksoz ki mon kontan, and dan mon larelizyon, and menm pa dan mon larelizyon osi. E wi, parey mon ti anonse avan poz piblisiter, nouvel spor ozordi pou pas dan bilten, ki vedir pou napa bilten spor tanto. Dan basketball, lekip Beau Vallon i ranport zot premye match play-off semifinal lo lekip Mont Fleuri Dogs. Bann match play-off pe zwe lo lareg best of three, ki fer apre son viktwar 90 lo 80, Heat i pran lavans 1 lo 0 lo sa lekip. Me sa pa ti en match fasil ditou pour Beau Vallon, kot Dogs ti montre en determinasyon e fer lavi difisil pour sa lekip, me Heat ti montre akoz zot en lafors dan sa spor, la zot fer lesansyel dan dernyen kar pour fer sa viktwar. Dan sa rankont, lekip Beau Vallon Heat e lekip Mont Fleuri Dogs ti pe vin tou pour ranport premye match dan sa rankont e vin pran en lavantaz pour antre avek dan prosen match play-off. Se sanpyon lig sezon pase, Beau Vallon Heat, ki ti favori pour ranport sa match e zot ti konmans byen, kot James ti pe skor tanzantan. Annefe, sa zwer ti skor premye 6 pwen son lekip. Ler ki Tim Adam i fer konte son basket lo sa aksyon, skor i vin 10-0 pour sa lekip Nor Mahé. Se Tanyo Akon ki skor premye basket pour Dogs dan sa match avek en zoli 3 pwen. Dousman, dousman, Mont Fleuri ti sorti en pe dan zot lakok, kot la zot ti pe fer konte en pe basket. Me Beau Vallon ti fer sir zot reste byen devan lo pwen toudilon sa premye kar, ki fini 22 lo 16 dan faver sa lekip an zonn. Dezyenm kar, Mont Fleuri Dogs ti sorti pli for boner, kot la zot ti'n aranz en pe zot defans e fors Heat pour fer en pe turnover e zot ti pe fer konte basket pour koste pwen. Ler ki Heat i kit defans ouver, Sebastien Thomas i fer konte fasilman pour met match egal 22 lo 22. Dogs ti menm pas devan pour premye fwa dan sa match, Elijah Laporte i fer konte deryer laliny 3 pwen pour fer skor vin 27 lo 24. Elijah i fer konte lo sa jump shot la, Beau Vallon ti fer sir ki pwen i reste pres e tanzantan enn ant sa de lekip i pas devan lo skor. Chris Andre i fer konte basket pour Beau Vallon. Se koumsa ki sa kar ti fini, Anil Charlette i monte pour met son lekip devan lo skor e fer zot met 25 pwen dan sa kar. Beau Vallon i reponn, Chris Bouchereau osi i met en 3 pwen pour ed son lekip met 19 pwen dan sa kar e fer sa kar termin lo egalite, 41 partou. Dogs ti vin ankor avek plis determinasyon dan trwazyenm kar, kot zot ti fer sir zot ti pe ganny bann rebound e fer konte basket kot fodre pour agrandi lavans lo zot oponan. Brandon Belmont i skor pour fer pwen ariv 51 lo 41, byen pour son lekip. Me Beau Vallon i resorti en pe dan zot lakok, kot dousman dousman zot ti ferm lekar lo Mont Fleuri Dogs. Timmy i fer zoli slam pour redwir lavans Mont Fleuri par 2 pwen, skor ti'n ariv 55 lo 53. Dogs i fer sir zot fini devan lo pwen pour antre dan sa katriyenm kar. Zot met 17 pwen, Beau Vallon i met 15 pour fer trwazyenm kar fini 58 lo 56 dan faver Mont Fleuri Dogs. Dan katriyenm kar, la pa ti ankor konnen lekel ant sa de lekip ki pou fini viktorye, parski pwen ti pres, sirtou boner dan sa dernyen 10 minit zwe. Akon i fer konte lo sa aksyon pour fer skor ariv 63 lo 61. Thomas li i fer konte en 3 pwen pour kit son lekip devan lo skor. Me Beau Vallon ti met en ge an plis, zot ti montre akoz zot in en lafors dan sa spor pandan sa bann dernyen lannen, kot la zot annan bann zwer ki kapab fer en diferans nenport ler. Timmy ti on fire deryer laliny 3 pwen, kot i ti pe fer konte pour fer son lekip pas devan lo skor. Sa lekip an zonn ti kontrol byen finisyon sa kar, kot zot ti ale pour fer viktwar par 10 pwen lekar lo Mont Fleuri Dogs pour pran lavans 1 lo 0 dan sa seri play-off, ki fer si zot ranport dezyenm match, zot bouz dan final. Skor final sa match ti 90 lo 80 pour Beau Vallon Heat. Mon krwar tou dimoun i anvi Beau Vallon ganny bate. Me selman refereeing osi, fodre zot aranz zot en pe. Ok, nou antre dan game ek en tempo nou. Epi nou tro les bann antre ek nou, dernyen 7, 8 minit, nou tro casual. Ok, akoz Beau Vallon, si ou pa bat li 3 e 4, ou pa pou bat li zanmen. E letan nou ariv sa trwazyenm, katriyenm quarter, nou war ki nou sitiasyon pa pe marse, de keksoz pa pe marse, be nou plito pouse pour nou kapab ganny sa viktwar ozordi. E wi, zot fer premye viktwar dan sa playoff la. Next game ki target? Next game nou pou al lot Beau Vallon. Akoz nou bezwen al travay ankor sa ki'n arive ozordi, travay nou febles, kote ki nou'n al mal, rearanz en pe nou defans, epi nou krwar nou a fini ek zot 2-0. E wi, se avek nou nouvel spor ki nou ariv alafen nou bilten pour sa Sanmdi swar. Mon remersye zot pour zot latansyon e mon swet zot en bonn sware e en bon Dimans.